Kwa 16 September iniyo bwana na first lady mkwela so State House bwana mugati wonzere nsewu tajwiri bwana mosada ntawi nkobeza tuzi zinabakazo sangala komanjala Libori la dibeletera njala yodi sinayone tukubonera mambo kuno tikutoa kuli mwaboleraso kwa 16 September ife kunobo tutakhala bwino DBB oye amene akuti adadi pa 16 September 2025 a president yathu chamama chaminani DBB oye sio mbili bwana ulende wadalika isine kumibo siko. Bwana Presidenti uyo anali mwana wanu wa muofesi yathu ya chipani cha DBB amene amatinenerera nthawi ino bwana ndizutsa a Vice President Aisene Region koma ndisana wazuse ndifuna ndiyankhule bwana mawu amodzi. Anthu awakumuzi sakuziwa kuti kwatuluka ripoti azungu ndi anthu amene amapanga ma research kafukufuku apanga kafukufuku ndipo kafukufuku akupezeka kuti iniyo bwana ichipani chanu cha DBB chikusogola ndi 43%. Amene akulamulira panowa apa sinde 29%. Bwana ali ndi chilika chilichonse, ali ndi ndalama, ali ndi boma, ali ndi ame, ali ndi chani koma anthu sakwakonda akapita kulilongwe angokuidwa kumangozedwa president kupita ukuketedwa myala koma bwana iniyo ndikatumba mpaka ukondani sokana olengeza lero mamawa asokana ndi otero ndiye akunena kuti akuti ripotilo ndi amabosa akuti chifukwa chake choti anatenga anthu okwana 1000 ngati sample kodi pali amene amalawa kapu ya tii kuti aone kuti mwana shuga amamaza kapu yose tima yeza dispuni tikama dispuni jemaona kuti shuga watani ndiye andu 1200 ewo tamene anayezedwa mmalai muno ndipo akomera kuti profesa asapita kutalika akutalika boma pa 16 degree. Bwana nthawi ino ndaimitse a Vice President athu okondedwa bwana Nsaka Ziko Mobile. DBB oye! Professor Arthur Peter Mutharika oye! Kusaba yankule a president yathu alidia Nyamata ampaso zosiyana siyana. Namanare ye mumvere mpaso za Nyamata wa imapa. Mugamamba Samia Suleiman ndi utiyo uja abadi siku ndi siku antabangizala mpala mlija ni nani? Suleiman abase ni monia nyimbo bwana nyimbo bwana bwana Chala mwamba huko DBB oye! Assalamu alaikum. Ndikubira nonse muli bwinoji ndimafuna amene akuti lero ndalandira adadi pachilipa ayimike chala mwamba. Amene akuti sinalandira asise koma amene walandira adadi pano ayimike chala mwamba. DBB oye! Professor Arthur Peter Mutharika oye! Ife tonse oye! Amsaka oye! Namalomba oye! Ineso oye! Inuso oye! DBB oye! Bwana vipi yangu nipasa 1 minute. Ndi akonze ya regional governor jakuti si 43%. 46%. Imene ife tikusogola. Bwana sikuti ma percentage akungobwera iya. Ma percentage okukondani bwana akubwera ifaja zintchito zanu. Ndichikhulupirira bwana
kupanda kutibera bomali msewu bwezuli watala kalekale. DPP oye! Bwana tikuthokozeni. A first lady amachokera pasija. Kunyumba. Chikondi chimene maonesa kwa sister watu, kwa mai watu. Bwana ndinu number 1. Mumatisamalira kusonyeza kuti bwana ndinu achikondi. Ife kunoko anthu kubalaka tizakuyamikani mpaka kalekale. Choyambirira bwana tikangolowaso mboma chaka cha mawachi. Mnyamato wanu Shadrack wakhala kulira mpaliamenti mchabwana za nsewu. Koma akangoyima kuti alankhule aspika mamuzo ati khala pansi. Ine ndikati ndime ndimuchite defend akuti 105 tuluka. Bwana zikutha zimene zija. Zikutha pa 16 September. Bwana DPP wewe. Bwana abusawa. Bwana ni muntu wakuba mapeto. Ine bwana nagwira akagula fertilizer mbuchale. Bwana owamisala mama wakukaja amapita kusika. Amazuwa kuti chokudya akatola kuti koma olo kuti mwamisala kuti kagule fertilizer sangakalowe mbuchale bwana. Mbuchale ni mama wafozi ndizi boda za nkhuku. Koma chakwera nakawemo kagula fertilizer. Maiko anzatu akutiseka zimene zikuchitika bwana. Mupite pa filling station mafuta kulibe. Forex yonse munasiya bwana. Waja chakwera umangopita kukajambulisa. Apita kukajambulisa. Basa ngokhalira kujambulisa. Iyi faini yake Malawi tikuzunzika. Bwana zana alinapita ine kwa SFFRFM. Kukafunsa kuti zikuchitika ndi chani anthu akudikira fertilizer. Akuti afuna ndi chose kupali abindi. Chifukwa ndakayimira Malawi bwana mutandituma inu kuti takafunsa kuti chani za fertilizer. Bwana amene wala ndi chose ndibe nawo ntchito kwawo so kwatha. Tichosana. DPP wewe. Ndimafuna ndauza chakwera. Ngati mukufuna kuti mwina anthu alankhula zabwino pang'ono mukayike mankhwala kuchipatala. Koma ndikuziwa simungakwanise. Mupite mukayike mafuta ma filling station. Koma simungakwanise. Mupite mukathandiza ana amene makolo ana wakubwezedwa ku sukulu chifukwa chosowa ma uniform, chosowa ndalama yopereka ku sukulu. Simungakwanise. Chimene mukukakamira pamenepo ndi chani abusa. Bwererani kuchalichi mukalape. DPP wewe. Komaso ambuyewo alayo akakakukhulukirani ndakayika kwambiri mwatizunza. DPP wewe. Abale anga sonkhano siwanga nimafuna ndikupempheneti. Mwaona dadi, mwaona mami, zuchira kwa kawaki. Tikamati president wa dziko zuchira kutani? Osapanga so mistake. Osakani? Alaji kafukufuku janabanga kutipeza ife 46%. Koma anabanga chilima jasa na mupe. Kuti bana akafufuze alipa 5%. DPP wewe. Musale bwino nonse osayiwala chaka cha mbawa atati tikapange chani ziko mukambiri. Salamu alaikum. DPP woye. Ndimamva apa wamurara kuti ng'alula. DPP woye. Professor Arthur Peter Mutharika woye. Madam Gertrude Mutharika woye. Anna Malomba woye. Ife tonse woye. Chiripa woye. Bwana anthu akuno kuchiripa bwana amachikonda chipani cha DPP. Ndikunama ngati anthu awa amachikonda chipani cha DPP koma makamaka chifukwa cha usogolero anu Professor Arthur Peter Mutharika. DPP woye. DPP woye. Ndikusipikizireni bwana anthu awa ngakhale chisankho cha 2020 anabera anthu ena kwina kuja. Anthu akuchiripa anakuvoterani bwana Professor Arthur Peter Mutharika.
DPP oye! Anthu awa ndio kukhulupirika nga pambuyo panu Profesa Arthur Mutharika. Chala mwamba cha Profesa! Chala mwamba cha Profesa! Chala mwamba cha Profesa! Chimene DPP oye! Nyimbo imene ndio koma muzingo imbabe tikanganya mkabata bana ready bana utenga wina kuti boma likuta nduna ku Malawi yasiya udindo zimachitika zipezo waona kuti ichi ndizonunkha ziloko ndiponso tikuyembekezera nduna zina ziwiri kapena zitatu kutani kusiya ntchito boma la Thabo ili DPP waye koma bwana ndikusimikizireni kuti anthu akuno kuchilipa azakuvoterani inu Profesa Arthur Mutharika. Ndipo ife tikamayenda kuno kumangochi timayenda ndi ndidi kuti anthu akuno kumangochi amakonda Profesa Arthur Mutharika ndi chipani cha DPP. Sichoncho nanga abale mukavota muli ndi chikwanje sopano ndikuuzeni eti mukamapanga mpikisano othamanga mamveti mukakapeza wina wake akudulira njira amene amaziwa uthamanga ameneyo ndiye mukamona munthu akudalira kuti alembese ana ang'ono ndiye kuti akuziwa kuti anthu akuluakulu sakutani sakumufuna tamvana tweti chifukwa munthu wabwinobwino maganizo wake sangavotere Chakwera. Angavotere Chakwera ngati ngona kutenga ana zaka 7 ena 10 aja akavote koma zitheka ngati Chakwera achoke kapena akhale taimba ni nyimbo yokoma ija DPP waye bwana anthu awa apachilipa mene anenera mfumu muja anthu apachilipa muntima mwawo voti yawo inu Profesa Arthur Mutharika. Sichonde nanga tingodikira kuzavota tweti ndiyeno alipo amene wasala osadula chopotera ngati kopa ngati siku nadule pasala siku anayi tambala tweti masiku angati koma mawa pano DPP oye bwana maulemu amanena kuti nsima yokupyaipya sitipatiramo ufa timangononga ululili apa libana limakukondani kwambiri ndiye inasapitiza kuyankula kuonjezera kandiwa ndikupempheni maulemu a Profesa kuti muyankhule chidantindi tabwera pano pachilipa maulemu bana ayankhule na anthu anu. DPP oye! DPP oye! DPP oye! Abingu oye! Chilipa oye! Tonse oye! Moi nonse? Moi bwanji? Monga mukuona ine ndibwino kwambiri.
Toyama, the black boy from our first lady, Professor Gertrude Taika Udemwanu. Command Solemka, Vice President, Eastern Region, a Governor Eastern Region, a Director Eastern Region, Command for Director Youth, and the National Director of Youth Committee side. Command Solemka, Samimra Sokola, DBP, Command Solemka, Samuripano, the Budi Udemwan. DBP, Toyamba ndio sanga kwa mbili kuona unyinyi choncho mkobe lo sanga mkobe la chigoni mkobe la chibale nikote ziko kwa mbili kwa maso ino antoku nukujipilipa mlindi mwai kwa mbili jifika mwindi pungwa gwino kwa mbili na maomba ameni nene iwanga abanyankulia ine neta chama mumbwese sokupamenti kulia asibyanchiloni ne dibiboye koma kuno kuli bwanje zafuta kulipambile kudi boma la funda kwa watu na ngasina mna asanka kwa 2020 simna asanka mene wa simna asanke usa nyamiza pia kwa matakacha mawa Dibibi oye, chaka chamawa, musapange so ngalina zaki ba 2020, aye? Musakwe so chaka chamawa hii, kwa 16 September chaka chamawa, musanke DPP, Kuka President, kima ngakinai base, ngoi chongi, kombano mkobe muizia kwinonso, Kungoli jongi adali chongi tambara zmezo osa inamiza rwe chakuza zmezo kama akudi zmezo jidike basi akudi muzavote kwa akudi muzavote basi akudi mlembese inumane mesa antwangada ari mesa andonesi. Very good, very good. Ngalamesa nembesa ndionenso. Mukale mbese so msaiwale. Chopane masiku foso banwe. Mpala kinaye Mungu wa mawa. Msaiwale. No so mukale mbese kudali yense. Aliense, alembese. Witakatama mzavote DPP. Mzavote adali. Mwanga mkuzwa kute inavomela kubwela nso kwima nso divyoye ine inavomela kune ndime nso ifanfa uni diplomuse ziko lino divyono ziko lino ipa moto pya kwa mbili wali mavuru wa mbili anjala zindukusoa zindukukwela kandi mafuta Kancere sugar, zonse kukwela, zonse mezi kukwela, jonjo, nkusila kuti, tikabwela takachama, dibiwoye, pa September takachamawa, ifikabwela mboma, zintu tizatisa, dibiwoye, komaso njala tizatisa, ifedima za utisa njala, pa 2015, natisa njala. 2017, not Sanja. John Jotimaziwa is Rukwene Sanjawa, with Amibene Saboma, a great Consuela in Zamalonda,
timaziwa choncho musadandaule chipulumutso chikubwera posachedwapa. Mwezi 9 basi, mwezi 9 muwandanira kuti ndavomera kuti ndikuima komanso ndiwinanso pa Septemba. Koma kuti ndiwine ndiye inu musayiwale ayi. Musunge pepa imeneja muisunge pabwino. Sanga simuta pepa imeno simutavota. Muisunge komanso musagulise muchaka kuti akupase ndalama musalole ayi. Pepa imene ndi yanu musunge mpaka pa Septemba 6. Tamvula zimenezo takuziwa kwambiri. Komanso ndikusime kuti kuchipani kuli bwino kwambiri. Ife ADPP somo tagwirizana tonse. Tagwirizana monganya VP kuti tonse tinganga pambuyo pa Adadi. DPP oye. Pambuyo Adadi zonse tikugwirizana kwambiri. Ndipo tikatero kuti ife tikabwera kunonso msewu nzaukonza umenewo. Ndinamba pa Balaka roundabout. Ndipo nzamaliza msewu umenewo kuno kuchilipa. Pakufika kuja kwa Kapile msewu zasema DPP oye. Zimenezo tizachita ifenso kwa programu osiyana ngati masukulu aja Community Technical College. Kuna Kinyamata muziphunzira ntchito zamanja zamaluso kaukalipenta kazochera zomanga ICD zimenezo tizapitiriza. Komanso programu yanga ya mawata ndi cement mukumbuka imeneja ya mawata ndi cement anayimisa chakuti ndimene namba programu ene kwani programu yofunika kwambiri kuti mphani yense asagone munyumba yadote ya mauzu mayodontha ayi kuti aliyense akhale manyumba abwino. Chonde tizapitiriza zimenezo. Komanso kuno ku Eastern Region tizakonza makamaka Mangochi. Bwalo la Mangochi la ndege lizabwera. Komanso 5-star hotel Cape Maclear kuti anthu onse azikola pansi azibwera kuno ku Mangochi. Cha Mangochi ndokongola kwambiri. Ine ndayenda maziponsa pansi kuti konse ndapita. Palibe pamene kukongola kuposa Mangochi aya. Palibe. It's a very, very, very beautiful place. Mboni kune azona sizaboza ayi. Choncho ndirede kutatani Mangochi. Kuti Mangochi zakhale tourist capital of the whole world. Kuti anthu onse azikola pansi azibwera kuno ku Mangochi. Ndikusiya ndalama kuno, kusiya forex kuno, kuti zikola malayi pile pasogolo. Choncho ndiosangala kwambiri. Tikupita kutali ndiye kuti ndipite kumene ndikufuna kupita. Koma tizabweranso nthawi ina kampeni ikayamba. Tizabweranso kuti ndizakuoneni kuti tidacheze komanso kuti tidziwane. Ndizabwera ndithu potonye kuti ziko kwambiri kuti mwandilemekeza kwambiri kubwera maonyinyi choncho. Ine ndafuna First Lady tikuthokoza kwambiri ubale umenewu chikondi chimenechi mupitirize. Choncho ziko kwambiri tizabweranso nthawi ina ziko kwambiri.